Дайх-нанойх дисина гӀиллакхаш хан-зама яларх, даим деши санна, цӀена хаза хуьлу. Массо а хӀума лелийча тишло, амма гӀиллакх лела мел диъ къегаш хазло. Хазал яц адам куц хазал, нагахь цуьнгахь яцахь гӀиллакх хазал. И ду оха сурт тӀехь гайта леринарг, хӀинца мах хадор шоьгахь ду, лераме мах хадорхой. О, мила ву вай гӀо дала кхаьчнарг? Вай, хӀара-м къонах ма хилла. Дала могуш-маьрша гӀаттавойла хьо кху чуьра. Дера хьеста хьайн нана, кӀайчу мажах дайка а хьоькхуш. АлхьамдулиллахӀ. Хастам бу хьуна со кхоьллинарг. Таханлера де кхаччалц хӀара питана, зуламна баттарехь хьашт ца хуьлуьйтуш кху дене вале а со. Кхунца юкъ-юкъ сайн воӀ ца хиларна, сайн лела еза еллашехь лелайора аса хӀара, охьа ца тасалуш. Оццул хазалх долу ненан кӀант ледар хуьлийла дац. Дала адам цӀий тӀадам баккха, хӀара баттарехь хьашт ма хуьлуьйтийла хьо, хӀара лело могуш-маьрша вехийла хьо. Дада, ас хӀуъа баьхча, хьо елла ваьлла, Дала сагӀа йойла, хьайн цӀе йийцахьара ахь. Сан цӀе Дуда ю. Дала йоккха йойла хьо хьайн кӀантах. Дада, тхо кхуза генахь Ӏаш дац. Чу а волий, са дӀаайгӀо, хьо некъахь гӀелвелла хир ву. Дика мел дерг догӀийла шуьга. Суна чӀогӀа хазахетий, вай дайх, нанах дисина гӀиллакхаш дӀатесна сайн гича. ЙоӀ, тӀехьо хьайн кӀантана, марша Ӏойла. Марша Ӏойла, дада. ДӀайолийра хан-зама, воккха хилира кӀант, дийцира нанас кӀанте вукху стага шеца хӀоттийна гӀиллакх. Хьан де дика хила. Арахь цхьа стаг а, зуда а ду кхо веллачу ден. Эвлайистехь хьо мичахь Ӏаш ву бохуш хоьттуш дара шиъ. Ас схьадалийра. Ва арахь хӀунда латтадо хьай шиъ? Схьа чу дала де. Де дика хила хьан, дада. Дика мел дерг догӀийла кху чу. Марша догӀийла. Муха ю хьан могушалла, дада? Дика Ӏа со-м. Леррина хьоьзу со шу шинга. Суна ма ца девза шуьша. Я сан доцучу бӀаьрсана сибат ца къастало те? Вай, дада, хьуна хьайн доьхкий, шаьлтий ца девза? Ва, и бохург ду. Лацийтал соьга шаьлтан мукъ. АлхьамдулиллахӀ. Ма дукха ойланаш йора-кх ас. ХӀун хилла те оцу шаьлтанах, доьхканах? Ца нах кхоьссина лаьтта хир ду-кх бохуш. Хьо санначу къонахчо гӀо тӀе юхахӀиттина, лелош юй сайна хиъча, вала а дацара хала. Охьахаал суна юххе, со генара гуш, хезаш ма вац. Дада, со хьажа веш гӀуллакх дац, ваха мегар дарий? Мегар ду. Дукха вехийла ваша балорна. Марша Ӏойла. Муса, досонера стол дадин уллехь хиле, юучу кхетийта вай дада. Жима къонах, вай хӀун дан дохку? Дада, вай хьо цкъа юучу кхуьйтуьйтур ву, тӀаккха дийр ду вай къамелаш. Э, делла Дала хьо гӀуллакх. Ма дагахь дацара-кх суна хӀокху Сайд-хо кӀелахь хьешо сайн шун хӀоттор ду аьлла. Вала вахвелча, гур доцуш хӀума ца хилла кху дуьненахь. Иштта ма алахь, дада, тхо хьеший ма дац. Тхо хьан бераш хила ца мега? Тхуна-м лаьара иштта хила. Дера мегар ду. Кхин а дика хир ду-кх иза. Ассаламу Ӏалайкум. Дуда, хьеший бац хьо волчо? Ва Ӏалайкум ассалам. Хьеший аьлча марш, реза а ма ца хуьлу. Дала балийна-кх суна хӀара бераш. ТӀаккха могуш-паргӀат дарий цӀа гӀулла? АлхьамдулиллахӀ, Далла бу хастам, дика Ӏа. Могуш-паргӀат ду. Шу дуй сингаттам боцуш? Цкъа дика Ӏа. Суна ма ца девза шу шиъ. Вах, со-м бӀаьрса гӀелделла вара. Хьо ма вара и гӀелдалаза. Цунна гӀо юкъах йолу шаьлта ца евза хьуна? Вайн, Дуда? И-м ахь лелийна шаьлта ма ю. ХӀинца кхеча ву со гӀуллакх. ХӀумма ледарчу кӀентан гӀо ду-кх ца го суна, эца лелийна шаьлта а доьхка. ХӀинца са паргӀат ву со. Дера, и бакъ гуш ду. КӀант кхузахь хиларо гойту ледар ца хилар. ТӀаккха, жима къонах, цӀе муха ю вайшиннан? Муса олу соьх. Еза цӀе ю. Халкъо, махко вочу ара ма йоккхийла хьан. Баркалла, Дела реза хила. Чайшалла дале, юучух кхийтийша. Дада, юучунна тӀекхочур вуй хьо? Юучунна-м тӀекхочур со. Муса, ахь хьайна ма ца доьттий чай? Аса-м паргӀат тӀаьхьа мер дара, аш шиъ малийша. ГӀиллакхехь ма ца хета суна-м хьаша тӀехӀоттийна чай мала. Дада, иштта ма алахь, вай хӀинца хьеший ма дац. Дуду, Ӏадуьй тӀе, дӀаэца юург, цо лелорг шен гӀиллакх ду. Бисмиллах. Бисмиллахир-рахманир-рахим. Хьажал, зуда, хӀара стол дӀа а хилий, Мусага а малийтал чай. ХӀан-хӀа, ас ца молу чай. Делахь, шаьш арабаьккхина некъ бийца мегар ду хьуна, Муса. Тхо борзера ду. Да-м суна вевзина а вацара. Сан шо кхачале кхелхина иза. Со сакхетарг хилча, нанас дийцира-кх соьга дада шеца хӀоттийна гӀиллакх. Жима волуш-м ас цунна башха хьесап ца дира, сайн кхетам ца хиларна. ХӀинцца дукха хан йоццуш, эццахь телевизор чохь цхьа проект ю-кх «Синмехаллаш» олуш, вай паччахьо юкъаяьккхина. Эцу чохь гира-кх цунна кӀентан 15 шо кхочуш, шаьлтанца, доьхканца юкъаехкина гӀиллакх. ТӀаккха кхиира-кх суна: делахь, ма хаза хилла-кх вай дайн гӀиллакхаш, Ӏадаташ. Цул тӀаьхьа аса дуккха а ойла йира дада сайн ненаца хӀоттийначу гӀиллакхана. Шу юьртара цхьаъ гича, дадех долу хьал хаттара ас. Шу юьртара цхьамма дийцира соьга, да чӀогӀа гӀореш чохь висина ву аьлла. И сайга дийцича, сан а, сан ненан а барт хилира-кх. Схьа а деана, хӀокху дадех долу хьал хаьа. Дика даьккхина. Хаза гӀиллакх ду аша вовшах лаьцнарг. ДудгӀар а, тхо а дайшкахь дуьйна лулахь, бертахь мерза Ӏийна ду. ДудгӀар шайн дайшкахь дуьйна кӀоштахь, юьртахь нехан лерам болуш, юьртан гӀуллакхана цкъа а юьсу ца лаьтташ схьабаьхкина нах бу. ДудгӀаргара цхьаммо яхь, гӀиллакх доккхур дацара. Дудин доьзал бара, ши кӀант, цхьа йоӀ. Эзарнаш нохчийн кӀентий санна, Нохчийчохь хиллачу хиламаш ши кӀант дӀаваьхьира хӀокхуьнан. ЙоӀ бераш Европе дӀайигна, иза могуш яц боху. Шина кӀанта хьалар а ца лайна, кӀелйисина хӀусамнана кхелхира хӀокхуьнан. ХӀара ша дика лелаш ма вара, хӀо тӀаьхьарчу хенахь цӀеххьана чохь виси-кх хӀара. Дудин ваша а, вешин бераш дац. Цхьанхьа шича бераш ду боху, уьш гучубевлла а бац. Иштта ду Дудин хьал. Мегар далахь, сайн кхоллаелла ойла юьйцур яра ас. ХӀунда ца мега? Ӏийца ахь. Дада, кхелхинчарна Дала гечдойла, хьуна ийманца собар лойла. Тхо шиъ догӀуш-м, хӀара хӀокху хьолехь хир вуй хаьаш ца деара. ХӀинца дада Ӏадда Ӏуьналла оьшуш ву. ХӀокхе схьа а веана, дадин цхьа аьтту боцуш хьал ду сан. Со школехь болхахь ву. Дадин лоьрийн тергам оьшу. Суна дада тхаьш долчу дӀавига лаара. Цунна и реза хила а лаара. Вай, Муса, и дагадеана, айса муха ала ца хууш яра-кх со, ма дика дагадеа-кх хьуна и. Реза хилахь, дада, вай ма хаза Ӏийдара-кх. Со лоьрийн болх беш ю, ас дика лор хьажийта, хьуна оьшу дарба лелор дара. Ас хӀума а ца олу. Со сайн лулахочун боккхабар ду. Дуду, хӀо бераш дуьйцург хьоьца бала кхаьчча дуьйцуш ду. Тхуна кӀордина хӀума а дац хьуна. Хьайна тоьлург хьуна хьайна хаар ду. Къонахчун тоьлуш дерг-м шен дегӀан дола дечуьра дӀавалале, дуьнен чуьра дӀавахар ду. Ва, шо сов хан ю. Ахьа а, хьан хӀусамнанас цхьа а эшам ца дуьтуш, со кху чохь кхобуш волу. Дала сий ма дойийла шу, суна шух эхь хета. Ткъа хӀинца хӀокху берашка хӀун эр ду хаьа, хьекъал ца кхочу сан. Дуду, хӀокху дуьненахь цхьа а вац шега хӀун кхочур ду хаьаш. Оха кхочушдерг лулахочун декхар ду. ХӀокху берашка гойтург шегара гӀиллакх, догдикалла а ду. Тахана вай хьан лааме хьовсур ду. Тхуна, хьан лулахошна, хьо кӀордийна, совваьлла хӀумма а дац хьуна. Ойла а яй, хьан дагахь хьоьхург дехьа. Ойланаш-м дукха йинера ас. Делахь, хӀокху бераша дуккха хийцина сан ойланаш. Вах, и вай юьртда ма вара, соьга хьажа чу веача, берийн беш йолу меттиг ца карош ду шаьш бохуш. Карийний те цунна и? Дера, и бакъ ма ду. Меттиг караеза ю хӀинца. Цунах гӀоьртина лаьтташ ду берийн беш йогӀур гӀуллакх. Вах, оцу вай юьртден тӀе а кхачий, оьшуш долу кехат а хӀиттай, схьавола ала. Ас сайн цӀенош доцург, ерриге а беш, берийн беш йогӀу дӀало. Ткъа со, сан йоӀ дийна мел ду, хӀара цӀенош тхойшинна хир ду. Тхойша дӀакхелхинчул тӀаьхьа берийн хьуьжарна дӀалур ду. Цунна оьшу кехат хир и, я весет хилийла. Вай юьртан имаме хӀитта дай, схьада ала. Ас оьшучу куьг дагӀор ду. Жима къонах, ас сайн лело язъелла, шаьлта доьхка улле диллинера аьлла, ма беза мохь бу-кх ахь тӀелаьцна хьийзориг. Иштта ма алахь, дада. Суна оьшучун хьекъал дала да а, я деваша а ца хилла сан. Диканна, вонна дагавала хьо хилар, иза суна доккха дика ду. Шорта чохь а хӀусамаш ю. Ас хьуна лиъчу хенахь, де-буьйса даккха хӀокххе схьа а валур ву хьо. Реза хилахь, дада. Мусан оьшучун дагавала хьо хилча, ма сапаргӀат хир яра-кх со. Мегар ду. Ас Вахина тӀедиллина гӀуллакх цхьалха ма даьлла, аша бохург дийр ду ас. Ваха, ахь и гӀуллакх цхьалха даккха. Дика ду. Муса, тахана шу шиъ дӀагӀо. Ас тхешан гӀуллакх цхьа йист ма яьлла, хьоьга хаам бийр бу, тӀаккха схьавогӀур ву хьо. Дада, кху чохь цхьацца тӀеюху бедар ю хьуна еана. Тхо дукха хьецалуш юхадогӀур ду хьуна, са ца гатдеш Ӏелахь. Марша войла, йоӀ. Марша Ӏойла, дада. Тхо дукха хьелур дац хьуна, дада. Сайн балха тӀехь мукъа денош а даьхна, сиха схьавогӀур ву со. Марша Ӏойла. Со хӀорш новкъа а бохуш чу воьду, Дуда. Марша войла, сан бераш. Хастам бу-кх хьуна со кхоьллинарг. Дуьнен чохь хаза гӀиллакхаш, Ӏадаташ тхуна даларна. Нохчийчохь хаза гӀиллакхаш, Ӏадаташ мел ду, уьш лело яхь йолу кӀентий мел бу.